Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чулхулари таможня ертӳҫипе тӗл пулчӗ. Юрий Лушников Чӑваш Ене регионти таможня ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетме килнӗ. Юрий Лушников Чӑваш Енри таможня тухӑҫлӑ ӗҫленине палӑртрӗ. Ку е вӑл ӗҫе те вӑхӑтра тӑваҫҫӗ. Документсене йӗркелессинчен пуҫласа тӗрӗслев ӗҫӗ таранах. Ют ҫӗршыва тавар илсе тухассипе йывӑрлӑхсем ҫук. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, юлашки ҫулсенче тулаш енчи суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ ӳснӗ. Кунта электротехника кластерӗнчи предприятисем малтисен ретӗнче пулнине те палӑртса хӑвармалла. Ку кӑтартусене бизнесменсемшӗн тупӑшлӑ валюта коридорӗ те витӗм кӳнӗ. Пӗлтӗр регионта таможня тӳлевӗн калӑпӑшӗ ӳснине те палӑртрӗҫ.